السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا le corrigé ديال l'examen de passage, session de juin 2015, la première variante ديال la filière technicien comptable d'entreprise. وبالضبط غادي نشوفوا le corrigé ديال le dossier 2 اللي تيهضر لينا على les travaux d'inventaire. Donc الا مشينا le dossier 2 غادي نلقاو على هذا الشكل. Le dossier 2 اللي تيهضر على les travaux d'inventaire مقسوم على 4 travail à faire. Donc, le premier travail à faire, تيهضر ليا على les amortissements. Le deuxième travail à faire, تيهضر على les provisions sur les titres. Le troisième travail à faire, تيهضر ليا على les provisions sur les créances. Et le quatrième travail à faire, تيهضر ليا على les écritures de régularisation des charges et produits. Donc, حنا أول حاجة نبداو ب le premier travail à faire اللي تيهضر لينا على les amortissements. Donc في هاد la vidéo بالضبط غادي نشوفو غير هاد le premier travail à faire اللي تيهضر على les amortissements، حيتاش باش نقادو ال dossier deux كامل غادي خصنا وقت كبير. Donc كل travail à faire غادي نخصو ليه une vidéo ديالو اللي غادي تلقاوه في la playlist واحد مورا واحد، يعني غادي يكون داكشي مرتب، تلقاوه مرتب في la chaîne. Donc pour les amortissements، شنو عطاوني؟ عطاوني في الاول la balance avant inventaire au 31 12 2014 de la société Electrolux, spécialisée dans la fabrication et la commercialisation du matériel électrique. On extrait les éléments suivants. Donc اللي تيهمني في هادشي كامل هو خصني نركز مزيان على هاد la balance avant inventaire. علاش؟ حيت ملي تكون عندي la balance avant inventaire حتى le 31 12 2014، معنيتها ان les stocks, les amortissements, les provisions هادو كلهم غادي نردوهم le 31 12 2014. معنيتها هنا الا بانت ليا amortissement des constructions و amortissement des matériels de transport، اشنو غادي نقول؟ غادي نقول بلي هاد les deux éléments هما le cumul d'amortissement حتى le 31 12 2013. علاش قلت 2013 وما قلتش 2014؟ Tout simplement حيتاش انا مازال ما درتش l'inventaire ديال 2014. ها هي avant inventaire، مازال ما درتش l'inventaire ديال 2014. Donc هادي une information très importante حيتاش هي اللي غادي نعتمد عليها في الاجابات ديالي. وبالنسبه لهاد les soldes débiteurs ديال هاد les éléments de l'actif de l'entreprise، شنو تيكون فيهم؟ راه هادو هما les valeurs d'entrée. Donc هادو هما les valeurs d'entrée ديال هاد les éléments. ومثلا le matériel de transport، الا شفتو هنا قلنا elle comprend une camionnette et une voiture، يعني هاد 520 الف درهم راه غادي يكون فيها la valeur d'entrée ديال la camionnette وغادي تكون فيها la valeur d'entrée ديال la voiture. وهنا عطاوني des informations complémentaires، قالوا لي بلي le poste construction est constitué d'un local acquis le 10 janvier 2008. Il est amortissable sur 20 ans. Le matériel de transport comprend une camionnette acquise le 31-3-2011 au prix hors taxe de 340 000, une voiture acquise le 1-7-2012 au prix TTC de 180 000 dirhams. La voiture Peugeot, اللي هي la voiture, a été cédée le 31-3-2014 contre un chèque bancaire de 42 500. Aucune écriture n'a été constatée. ملي تنسمع aucune écriture n'a été constatée، معنيتها ما خصنيش ننسى l'écriture ديال la cession، غادي خصني نديرها. و الا درت la cession ضروري خصني ندير l'écriture de sortie ديال هاد la voiture Peugeot. وهنا قالوا لي: notez bien, l'entreprise pratique l'amortissement linéaire، يعني soit pour les constructions, soit pour le matériel de transport, le mode d'amortissement, c'est le mode constant. Donc le premier travail à faire: déterminer la valeur d'origine du local. Donc هنا déjà ما عطاونيش la valeur d'origine du local، يعني المطلوب مني انني نحسب هاد la valeur d'entrée. وقلنا باللي le mode d'amortissement, c'est le mode d'amortissement constant، يعني نقدر tout simplement نخدم ب la règle d'or. شنو هي la règle d'or ديالنا؟ هي le cumul d'amortissement. وديما ملي تكتب cumul d'amortissement خصك ت préciser ليا حتى الاينا عام. Donc انا هنا عندي une information، عندي le cumul d'amortissement حتى ل 2013. داكشي علاش غادي نكتب هنا le cumul d'amortissement حتى ل 2013 ديال هاد la construction est égal la valeur d'entrée fois le taux fois le cumul de M، puisque هنا تنهضروا على le cumul. وشنو كيعني هاد le cumul ديال M؟ Le cumul ديال M هو المجموع ديال les mois اللي دوزات عندي هاد la construction. من امتى؟ من la date d'acquisition، يعني من نهار شريت هاد le local ولا la construction، حتى لاش؟ حتى le 31 12 2013. داكشي علاش c'est important انني ن mentionner هاد 2013 من une fois نكتب le cumul d'amortissement. Donc الا درنا تطبيق عددي، la valeur d'entrée راه هي علاش تنقلبوا، راه ما عنديش، donc غادي نكتب هنا la valeur d'entrée. بالنسبه le cumul d'amortissement حتى 2013، ها هو راه عندي، هو 168 الف درهم. Donc نقدر نكتب 168 الف درهم كتساوي la valeur d'entrée fois le taux. وبالنسبه le taux راه يسهل عليا نحسبو، donc غادي نكتب le taux est égal 100 divisé par la durée d'amortissement. Donc la durée d'amortissement، هنا قالوا لي بلي le local elle est amortissable sur 20 ans، et puisque ديما عندي le mode constant، donc ما كاينش مشكل، غادي تعطيني 5%. Donc le taux هو 5% fois، وغادي نحط هاد 12 هنا، غادي خصني le cumul ديال M. Donc شنو هو le cumul ديال M؟ قلنا هو le nombre de mois اللي دوز عندي من la date d'acquisition حتى ليمتى؟ حتى لهاد le 31 12 2013. Donc انا امتى شريت هاد la construction؟ شريتها في le 10 جونفيي 2008. Donc غادي نكتب 2008، 2009، 2010، 11، 12 et 13. Donc في 2008 شحال؟ امتى شريتها؟ شريتها في جونفيي، يعني دوزات عندي عام كامل، يعني 12 شهر. 2009، داكشي كاع اللي بقى غادي ندير 12، 12، 12، 12، 12. Donc واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Donc دوزات عندي 6 سنين. Soit نقدر ندير نيشان 6 سنين بلا ما نقسم على 12، ومادام انا déjà درت هاد 12 غادي نكتب 72، يعني الا جمعت هاد le nombre de mois غادي نلقى 72 شهر. Donc la valeur d'entrée بوحدها هي l'inconnue هنا، donc غادي تبقى عندي غير معادله من الدرجه الاولى. اشنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد الشيء اللي لاصق هنا، مادام فيه الضرب يعني غادي نجيبو لتحت، غادي يولي عندي في القسمه. يعني اشنو غادي ندير؟ غادي نقول 168 الف درهم غادي نقسمها على شحال؟ غادي نقسمها على 5% مضروبة في 72 على 12، يعني ما غير حتى حاجة، هادشي كيما هزيتو كيما حطيتو هنا غادي يعطيني la valeur d'entrée. Donc الا حسبنا غادي نلقاو بلي la valeur d'entrée هي 65 الف درهم، وغادي ن encadrer la réponse ديالي. Donc هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. غادي ندوزو للسؤال الثاني: déterminer le taux d'amortissement du matériel de transport. Donc, déjà, قبيله قلنا بلي le matériel de transport, elle comprend deux éléments, la camionnette ou la voiture. Donc, هاد 520 ألف درهم راه داخل فيها le montant ou la valeur d'entrée ديال la camionnette ou la valeur d'entrée ديال Peugeot. Donc, إلا شفنا هنا la camionnette بشحال تشرات؟ تشرات au prix hors taxe، حيت ديما تناخدو le prix hors taxe. مثلا كون عطاوه ليا TTC غادي خصني نقسم على 1.2 باش نقدر نلقى la valeur d'entrée hors taxe، حيتاش في la balance ديما هاد les valeurs d'entrée راه كيكونوا hors taxe، à l'exception ديال les immobilisations اللي تشراو en TTC واللي كتكون la TVA ديالهم non récupérable. يعني l'entreprise ملي شرات هذيك l'immobilisation، او ناخذ l'exemple ديال la voiture de tourisme، la voiture de tourisme ما كتستعملش في l'exploitation directe ديال l'entreprise، داكشي علاش la TVA ديالها n'est pas récupérable، داكشي علاش غادي خصنا ندخلوها بال TTC. Donc هذه هي l'exception ديال هاد les soldes débiteurs. قلنا normalement ديما كيكونوا hors taxe، à l'exception ديال les immobilisations اللي كتكون la TVA ديالهم non récupérable. وقلنا le cas. فاش تيكون non récupérable هو le cas par exemple ديال les voitures de tourisme. وهذا هو le piège اللي عطينا في هذا l'examen. هنا قالوا لي une voiture acquise au prix TTC de 180 000 درهم، يعني يقدر يجي شي واحد ياخذ هاد 180 الف درهم ويقسمها على 1.2. ولكن باش نتاكدوا مزيان انهم كيهضروا على la voiture de tourisme، غادي نشوفوا هاد 520 الف درهم مناش كتكون. الا خديت 520 الف درهم ونقص منها هاد 340 الف درهم اللي هي hors taxe، الا نقص منها 340 الف درهم hors taxe، شحال غادي تعطيني le résultat؟ Donc غادي ندير 520 الف درهم، غنقص منها 340 الف درهم، غادي تعطيني 180 الف درهم. Donc في هاد 520 داخله عندي 180 الف درهم ديال هاد la voiture de tourisme، واخا هي TTC. علاش؟ Tout simplement حيتاش هذيك la TVA n'est pas récupérable. وهذا هو le piège اللي عطينا في هاد l'exercice. ولكن انطلاقا من هاد 520 الف درهم اللي هي la valeur d'entrée ديال le matériel de transport، انا عرفت باللي ما خصنيش نقسم على 1.2. Donc نجاوب على السؤال ديالي. Donc في السؤال طالبين مني le taux d'amortissement ديال le matériel de transport. Donc نكتب le taux d'amortissement du matériel de transport. ديما ملي تيهضروا ليا على un amortissement constant ولا un amortissement linéaire وتيطلبوا مني soit نحسب le cumul d'amortissement، soit نحسب la valeur d'entrée، soit نحسب le taux d'amortissement، soit نحسب la date d'acquisition، ديما كنخدم بهاد la règle d'or ديال le cumul d'amortissement est égal la valeur d'entrée fois le taux fois le cumul de M sur 12. Donc la même chose غادي نديرو هنا، غادي نقول le cumul ديال 2013. علاش انا خديت 2013؟ حيتاش هاد le cumul d'amortissement اللي عندي هنا هو ديال 2013. Donc انا درت ديال 2013 باش نقدر نعوض من بعد في التحت نكتب 241 الف درهم. Donc هاد le cumul ديال 2013 هو le cumul d'amortissement du matériel de transport. راه قلنا هاد le matériel de transport راه داخله فيه la camionnette وداخله فيه هاد la voiture. داكشي علاش ملي غادي نكتب القاعده ديال le cumul d'amortissement ديالهم، اشنو غادي نقول؟ غادي نقول اودي راه داخله فيه la valeur d'entrée ديال la camionnette fois le taux اللي تنقلب عليه fois le cumul de M sur 12 plus، مادام قلنا هاد 241 الف درهم داخلين فيها les deux cumuls ديال les deux immobilisations، plus la valeur d'entrée ديال la voiture fois le taux اللي تنقلبو عليه fois le cumul de M sur 12. وغادي نبدا ديك الساعه نعوض la valeur d'entrée ديال la camionnette، راه déjà عطاوه ليا هو 340 الف درهم. Donc غادي ناخذ 340 الف درهم fois le taux تنقلب عليه. بالنسبه le cumul de M يقدر نحسبو كما حسبنا بهذه الطريقه، كما حسبنا قبيله le cumul ديال les constructions. Donc غادي يكفي غير ناخذ امتى شريت. Donc هاد la camionnette امتى شريتها؟ شريتها في le 31 3 2013 2011. Donc غادي نقول دوزات عندي 2011، 2012، ديما تنحسب حتى ل 2013. علاش كنحبس في 2013 ما نحبسش مثلا في 2012 او نحبس مثلا في 2014؟ حيتاش ديما كنحبس في هاد la date فاش عندي le cumul d'amortissement. Donc الا حبست لحد 2013، بالنسبه ل 2011 normalement راه خصنا ندخلو le mois 3، ضروري خصنا ندخلوه حيتاش قلنا ما تنشوفوش في هاد les jours. ولكن انا déjà j'ai travaillé هاد l'examen ولقيت بلي ما حاسبينش شهر 3، حيتاش ملي حسبت لقيت le taux فيه la virgule و c'est rare باش يعطيونا le taux فيه la virgule. Normalement قلنا l'immobilisation تشرات في شهر 3، واخا تشرات حتى في اخر نهار في شهر 3 راه كيتحسب شهر 3 في le cumul d'amortissement، يعني راه تيتحسب في ال calcul ديال ال dotation، في ال calcul ديال le cumul d'amortissement. ولكن انا ملي خدمت بهذه الطريقه لقيت باللي le taux d'amortissement فيه la virgule. ملي عاودت ونقصت شهر 3 ما دخلتوش في الحساب، خرج ليا le taux d'amortissement exact. Donc حنا غادي نمشيو على الغلط. اللي داروا وما غاديش نحسبوا شهر 3. Donc الا ما حسبناش شهر 3 وبدينا الحساب من شهر 4، غادي نلقاو باللي دوزات عندي، غنكتبوا 13 ناقص 4 غادي تعطيني 9 شهور في 2011. بالنسبة ل 2012 غادي تكون دوزات عندي 12 شهر، وبالنسبة ل 2013 حتى هي غادي تكون دوزات عندي 12 شهر. Donc le cumul، شحال من شهر عندي هنا؟ غادي ندير 12 زائد 12 زائد 9 غادي تعطيني 33 شهر. Donc غادي نكتب 33 mois هنا. Plus بالنسبة la valeur d'entrée ديال la voiture، قلنا la voiture déjà داخله عندي بال TTC حيت c'est une voiture de tourisme، donc غادي ناخذ 180 الف درهم. الا مشى شي واحد خدا l'hors taxe 150 الف درهم راه ما غاديش يجاوب صحيح. بالنسبة le cumul d'amortissement، غادي نبدا عاوتاني بنفس الطريقه، غادي نكتب، غادي نرسم l'axe du temps من الشهر فاش شريت. Donc انا شريت في 2012 حتى ل 2013، ديما كنحبس في 2013. بالنسبة ل 2012 شريت في شهر 7، داكشي اش غادي ندير 13 ناقص 7 غادي تعطيني 6 شهور اللي دوزات عندي. في 2013 دوزات عندي 12 شهر، donc le total عندي هو 18 شهر. وغادي نبدا الحساب ديالي عادي، 241 الف درهم. بالنسبة لهادو، داكشي اللي تيتحسب نحسبوه، داكشي اللي ما كيتحسبش نخليوه. غادي نشوف هاد 340 الف درهم الا ضربتها في 33 وقسمتها على 12 شحال تعطيني؟ Donc غادي تعطيني 935. بالنسبة لهادي، الا خديت 180 الف وضربتها في 18 قسمتها على 12 غادي تعطيني 270 الف درهم. Donc الا حسبت هاد la première parenthèse غادي قلنا تعطينا 935 الف، الا ضربتها في t donc غادي تعطينا t plus، donc هاد plus غادي نحطها هنايا، و la formule الثانية غادي تعطيني 270 الف t. Donc 935 الف t الا زدت عليها 270 الف t، donc غادي ناخذ المجموع ديالهم، وباش نخرج t خص هادو يتقسم. Donc غادي ندير 241 الف درهم الى قسمتها على 935 الف زائد 270 الف غادي يعطيني t. الى حسبت غادي نلقى 0.2 اللي هي 20%. Donc هذا هو la réponse ديال la question ديالنا. Le taux d'amortissement du matériel de transport, c'est 20%. غادي ندوزو دابا la troisième question. Donc la troisième question طلبوا مني ندير les écritures ديال les dotations de l'exercice. Donc قبل ما ندير les écritures ديال dotation de l'exercice, je dois d'abord calculer les dotations ديال la construction و ديال le matériel de transport، عاد باش نقدر ندوز les écritures ديال les dotations. ومن بعد طلبوا مني ندير les écritures relatives à la cession de la voiture. و déjà راه هنا كنا قلنا بلي puisque هنا عطاوني بلي aucune écriture n'a été constatée, donc je dois automatiquement passer l'écriture de cession et de sortie. Donc غادي يكونوا عندي deux écritures، الاولى la cession ديال هاد la voiture Peugeot والثانية la sortie ديال هاد la voiture Peugeot cédée. Donc نبدا باول حاجه، le calcul ديال les dotations. غادي نكتب dotation de l'exercice. حنا اينا exercice فاش خدامين؟ خدامين في l'exercice 2014، puisque هو اللي مازال ما عنديش les dotations ديالو، غادي خصني نحسبهم. Donc اول حاجة غادي نبدا بال dotation ديال les constructions، وغادي نكتب القاعدة ديالي، غادي نقول la dotation ديال 2014 est égale la valeur d'entrée fois le taux fois M sur 12. هنا ما درناش cumul ديال M حيتاش هنا تنخدم غير على la dotation، يعني تا شحال دوزات عندي هاد l'immobilisation pendant l'exercice 2014. قلنا déjà هاد la construction دخلت عندي في 2008، وشحال غادي دوز عندي من عام؟ غادي دوز عندي 20 عام حتى ل 2028، يعني راه في 2014 automatiquement غادي دوز عندي 12 شهر، من غير الا قالوا لي في شي information باللي هاد la construction بعناها. Donc الا قرينا في هاد les informations complémentaires ما قالوا لي بعنا حتى شي حاجه، automatiquement غادي تكون دوزات عندي هاد la construction 12 شهر pendant 2014. Donc. La valeur d'entrée راه كنا déjà جاوبنا عليها، هي 560 الف درهم. Donc غادي نكتب 560 الف درهم. Le taux, c'est 5%, déjà كنا حسبناه قبيله ملي درنا 100 مقسومه على 20 عام، fois 12 sur 12، اولا بلا كاع ما نديرو هاد 12 sur 12 الا كنا متيقنين انه دوز عندي العام كامل. Donc الا حسبت هاد القضيه، شحال غادي تعطيني؟ 560 الف درهم الا ضربتها في 5% وضربتها في 12 على 12، غادي تعطيني 28 الف درهم. Donc la dotation ديالي هي 28 الف درهم ون encadrer ها. من بعد غادي ندوز لل b، نكتب b dotation ديال matériel de transport. Donc في ال dotation ديال matériel de transport قلنا عندنا la camionnette. Donc غادي نكتبو la dotation de la camionnette، ياك؟ عاد من بعد ندوز la dotation ديال la voiture. Donc la camionnette حتى هي amortissement constant. Donc غادي نكتب dotation de l'exercice 2014 est égal la valeur d'entrée fois le taux fois M sur 12. La valeur d'entrée ديال la camionnette قلنا هو على ما اظن شي 340، 340 الف درهم. Donc غادي ناخذ 340 الف درهم. Le taux راه déjà حسبناه، هو 20%. وغادي نشوف شحال دوزات عندي la camionnette في 2014. Donc الا مشينا حسبنا la camionnette، امتى شريناها la camionnette؟ شريناها في 2011. Donc الا بديت الحساب ديالي من 2011، غادي نلقى بلي في 2014 غادي دوز عندي مازال 12 شهر، puisque مازال ما غاديش تكون totalement amortie، ما غاديش تكون totalement amortie حتى ل 2016 ولا 2017. اشنو غادي يبقى ليا نتاكد منه؟ اننا لا نكونوا بعنا la camionnette. Donc الا قرينا les informations complémentaires، واحد la cession اللي دارت هي la cession ديال هاد la voiture. Donc la camionnette غادي تبقى عندي 12 شهر في 2014. Donc غادي تبقى عندي 12 شهر وغادي نحسب la dotation ديالي. Donc الا درت 340 الف درهم وضربتها في 20% اللي هي 0.2، وضربتها في 12 12 اللي هي 1، donc غادي تعطيني 68 الف درهم. Donc غادي نكتب 68 الف درهم هي la dotation ديالي ديال la camionnette. ندوز من بعد باش نحسب la dotation ديال de la voiture، نحسب la voiture Peugeot. بالنسبه la voiture Peugeot حتى هي amortissable selon le mode constant. Donc غادي نكتب dotation 2014 est égal à la valeur d'entrée fois le taux fois M sur 12. بالنسبه لبوجو قلنا شريناها ب 180 الف درهم. Le taux, c'est le même taux اللي جاوبنا عليه قبيله، 20% fois، ونشوف شحال دوزات عندي في 2014. بالنسبه لهاد بوجو، امتى شريتها؟ Normalement شريتها في 2012. هنا تيبان ليا l'axe du temps ديالها، دوزات عندي في 2012 6 شهور، 2013 6 شهور، 2014. Normalement خصها دوز عندي 12 شهر، ولكن هنا قالوا لي بلي la voiture Peugeot a été cédée le 31 3 2014، يعني في 2014 دوزات عندي غير 3 mois. داكشي علاش ما غادي خصني نرد البال ياك ما عندي شي cession. Donc غادي خصني هنا نضرب في 3 على 12. Donc غادي نضرب في 3 على 12 وغادي نشوف شحال غادي يعطيني le résultat ديالي. Donc الا خديت 180 الف درهم وضربته في 20% وضربت في 3 على 12، غادي تعطيني 9000 درهم. Donc la dotation ديال la voiture Peugeot هي 9000 درهم. بالنسبه الا بغيت نحسب dotation du matériel de transport، ساهله، غادي خصني غير نجمع la dotation ديال la camionnette اللي هي 68 الف درهم ونزيد عليها 9000 درهم. Donc 68 الف درهم الى زدت عليها 9000 درهم غادي تعطيني 77 الف درهم. هذه هي ال dotation ديال le matériel de transport اللي كتكون من la dotation ديال la camionnette و la dotation ديال la voiture. دابا ملي حسبت les dotations ديال les constructions و ديال le matériel de transport، غادي خصني ندوز l'écriture ديالي في le journal. Donc نرسم un article de journal وغادي نكتب، نشوف ديما في le débit قلنا تنديرو 619، يعني les dotations d'exploitation، على حساب واش هاد les dotations d'exploitation واش. ديال des immobilisations en non-valeur. Donc الا كانت مثلا ديال immobilisations en non-valeur كنزيد واحد، هي dotation d'exploitation des immobilisations en non-valeur. مثلا كانت ديال les immobilisations incorporelles كندير جوج، الا كانت ديال des immobilisations corporelles كندير ثلاثه. Donc في le cas ديالنا حنايا راه عندنا les constructions, ce sont des immobilisations corporelles، وعندنا un matériel de transport حتى هما ce sont des immobilisations corporelles. Donc الا بغيتو تاكدوا، قلنا les immobilisations corporelles كيكونوا في la rubrique 23. Donc الا مشينا la rubrique 23، شنو غادي نلقاو فيها؟ غادي نلقاو فيها les constructions، donc هما داخلين في les immobilisations corporelles، وغادي نلقاو le matériel de transport حتى هو داخل في les immobilisations corporelles. Donc في le crédit اشنو غادي خصني ندير؟ غادي خصني ندير le détail ديال les immobilisations اللي عندي. Donc les immobilisations اللي عندي هنا هما les constructions. Donc غادي ندير ديما les amortissements تيكونوا في 28، ومادام تنهضر هنا غير على les immobilisations corporelles كنزيد هاد ثلاثه ديال les immobilisations. Donc الا مشينا le plan comptable ومشينا بالضبط ل 283، غادي نلقاو باللي عندنا amortissement des constructions كاين في le compte 28 32. ومادام حنا تنهضروا على un bâtiment، يقدر ناخذ هاد le sous-compte الاولاني 283 21، اولا نقتصروا غير على ربعه ديال les chiffres، الله يجعل شي بركه، 28 32. Donc انا نقدر مثلا نزيد هاد 21، donc غادي تعطيني amortissement des bâtiments حيتاش تنهضروا على un local. وثاني حاجه غادي خصنا ندير 28 ديال amortissement ديما، 3 حيتاش corporel، ونمشي عاوتاني نقلب على le compte ديال le matériel de transport. Donc الا مشيت le compte ديال le matériel de transport غادي نلقاه في le poste 28 34, amortissement du matériel de transport. Donc هنا غادي خصني نزيد غير الرقم 4، donc غادي تعطيني amortissement du matériel de transport. Donc حنا اينا exercice فاش خدامين؟ حنا خدامين في l'exercice 2014. Donc la date ديالي غادي تكون le 31 12 2014. في le libellé غادي نكتب dotation de l'exercice 2014. وبالنسبه les montants، قلنا pour le matériel de transport راه déjà درناه هو 77 الف درهم. بالنسبه les constructions راه كنا حسبناهم قبيله، لقينا فيهم 28 الف درهم، donc غادي نكتب 28 الف درهم هنا في le crédit. وبالنسبه le débit، مادام عندي un seul compte غادي يجمع ليا كاع les immobilisations corporelles اللي هما ال bâtiment وال matériel de transport، غادي نجمعهم بجوج، 28000 زائد 77000 درهم غادي تعطيني 105000 درهم. Donc هنا غادي نكون ساليت l'écriture ديالي الاولى ديال l'écriture des dotations. غادي خصني ندوز من بعد les écritures ديال la sortie. Donc بالنسبه les écritures ديال la sortie ديال le matériel، déjà la cession ما كناش درناها، la cession ديال اينا matériel؟ La cession ديال la voiture Peugeot، قلنا تبعت في 2014 contre un chèque bancaire، يعني الفلوس déjà دخلوا لينا la banque، دخلت لينا واحد 42 الف درهم و500 دخلت لينا la banque، ولكن aucune écriture n'a été constatée. داكشي علاش انا غادي خصني ندير l'écriture اللي le comptable نسى ما دارهاش. Donc في le débit غادي خصني ندير la banque حيت دخلوا ليا الفلوس la banque. Donc في le débit غادي ندير le compte banque 51 41، وفي le crédit غادي نكتب le compte ديال le produit de cession. ديما غادي يكون عندي un produit، يعني la classe 7، ومادام la cession ديال les immobilisations ديالنا قلنا ce sont des cessions exceptionnelles، غادي تكون في 75, les produits non courants. كنزيدو هاد واحد وثلاثة على وديت les immobilisations corporelles. داكشي علاش كنتحصلوا على le produit de cession des immobilisations corporelles. Donc حنا قلنا بعنا ب 42 الف درهم و500، وفي le débit دخلت لينا واحد 42 الف درهم و500. في la date غادي ندير le 31 12 2014، واخا كانت la date de cession هي le 31 3 2014، ولكن مادام ما درناش حنا هاد l'écriture de cession في وقتها، غادي نديرها في la date de régularisation اللي هي le 31 12 2014. وبالنسبه le libellé شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب cession de. La voiture. مادام بعت انا une voiture، غادي نكتب cession de la voiture. ملي كندير la cession de la voiture، غادي خصني automatiquement ن constater la sortie ديال هاد la voiture. Donc باش انا ن constater la sortie ديال هاد la voiture، قلنا ديما في le débit تندير le cumul d'amortissement ديال هاد la voiture اللي غادي نخرجو. Donc le cumul ديالها غادي يكون في le compte 28 34، هو le même compte اللي كاين هنا. وفي le crédit غادي نخرج le matériel ديالي. باش غادي نخرجو؟ ب la valeur d'entrée، حيتاش قلنا l'immobilisation كتخرج بالثمن باش دخلات، ماشي بالثمن باش تباعت. يعني ما غاديش نديرو 42500، ولكن غادي نديرو le prix ديال هاد la voiture باش تشرى نهار الاول، اللي هو 180 الف درهم. Donc le compte ديال matériel de transport هو 23 40. قلنا ديما غادي يخرج ب le montant باش دخل النهار الاول، اللي هو 180 الف درهم. تيبقى ليا هنا amortissement du matériel de transport. Donc l'amortissement du matériel de transport، اشنو تندير فيه؟ تندير فيه le cumul d'amortissement من نهار فاش دخل عندي هاد le matériel حتى النهار فاش خرج. Donc غادي خصني نحسب le cumul d'amortissement حتى ل 2014، حيتاش هو تباع في le 31 3 2014. Donc غادي خصني نحسب شحال le cumul d'amortissement من نهار شريتو. انا شريتو في 2012 بالضبط. شريتو اين شهر؟ شريتو في شهر 7 2012. Donc شريتو في le 1 7 2012. غادي نشوف شحال من شهر دوز عندي من نهار شريتو حتى نهار بعتو. Donc في 2012 دوز عندي 6 شهور، في 2013 دوز عندي 12 شهر، في 2014 بعتو في شهر 3، يعني دوز عندي غير 3 شهور. Donc غادي نجمع شحال من شهر دوز عندي، غادي نلقى دوز عندي 21 شهر. Donc باش دابا نحسب le cumul d'amortissement، تندير la valeur d'entrée fois le taux. Déjà حسبنا le taux قبيله، هو 20%، fois هاد 21 على 12 اللي هو le cumul ديال M. Donc la valeur d'entrée هي 180 الف درهم fois 20% fois 21 sur 12. شحال غادي يعطيني؟ Donc الا حسبتها غادي تعطيني 180 الف درهم fois 0.2 fois 21 sur 12، غادي تعطيني 63 الف درهم. Donc غادي نكتب 63 الف درهم هنا في le débit، وغادي تبقى ليا une différence. هاد la différence هي 180 الف ناقص 63. هادي فين غادي نديرها؟ هادي هي اللي تنسميها la VNA، كتكون العكس ديال produit de cession. مادام le produit de cession كاين في 75 13، la VNA غادي تكون في 65 13. Donc la VNA des immobilisations corporelles cédées ب la différence، حيتاش هاد l'immobilisation تبعت قبل ما تكون totalement amortie، ce qui fait غادي تخلي ليا واحد le montant ديال la VNA. وفي le libellé غادي نكتب sortie de la voiture cédée. Donc هنا غادي نكونوا سالينا les écritures ديال la cession et la sortie ديال le matériel de transport، وغادي نكونوا سالينا le premier travail à faire.